saya mau mancing, tapi spotnya berbeda daripada yang lain. Bukan di danau, bukan di sungai, walaupun di kolam, tapi mau mancing di sumur warga. Banyak ikan wadernya gede-gede. Coba kita lihat. Ini adalah sumur warga. Nah, tuh. Oke. Oh. Bening. Banyak ikan wadernya tuh. Oke, teman-teman, kita langsung coba. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga dapat. Nah, pas lagi. Apa lagi? Dapat, dapat teman-teman, kecil. Nih. Kita coba lagi. Aduh. Yang gede. Yang kecil. Ya, dapat lagi teman-teman, yang kecil tuh. Wadernya masih anak-anak ini mah. Duh, jatuh. Yang gedenya kalah sama yang kecil. Kalau yang gede banyak. Kerumutin yang kecil. Dalamin lagi.
lagi. Yang kena yang kecil-kecil, yang gede-gede mah nggak makan. Kerubutnya ikan yang kecil. Nggak apa-apa, lanjut. Dapat lagi teman-teman, kecil-kecil, lumayan lah. Dapat lagi, kayaknya mah ada kakak nih mah. Lumayan lah buat goreng garing.